Acu kem-yuɣen-agi? Ɛyiɣ a yelli, dayen. La pharmacie mačči d ayen isehlen. Awi kra n wussan n usteɛfu. Ad tekkseḍ lxiq. Ẓriɣ ulamek. Kemm i d-yeqqaren akka, armi yella acu yellan di lbal. Lha s tidet. Am d-iniɣ lha tikwal yeqqar-d lbal-iw, zzenz thenni. Ur d-yeqqim ara tura nekkini di tikkelt-agi. Ayen-ay, mazal tazmert-im, mazal-ikem meẓẓiyeḍ, telliḍ ara d tamɣart. Ayen ur teqqim ara deg ifadden, teqqim deg uqerruy. U ma tzenzeḍ la pharmacie, ad tedduḍ l'appartement. Ula wumi-tt? Xedmeɣ-tt i sselɛa-tinna. Yerna tura ulac akk d acu d-ibanen. Camini aya, d kemm i yeẓran. Meɛna ur tqelliq ara. Bɣiɣ ad wen-d-stufuɣ akken ad lhiɣ ciṭuḥ yid-wen.